Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Mina olen Allar Veelma, palatist number 6. Ja mul on hea meel teile teatada, et me jätkame oma tegevusega ning matemaatikateraapia seansid jätkuvad. Iga kord on meil uus teema ja video pikkus sõltuvalt siis vajadusest 10 minutit rohkem. Võibolla pool tundi või kolmveerand tundi või isegi natuke rohkem. Minu videod leiate te kõik minu YouTube'i kanalilt. Tellige see kanal ja likeige kõiki videosid, sellepärast, et mida rohkem te likeite, seda rohkemate inimesteni need videod jõuavad. Nii et külastage mu kodulehte ja külastage mu YouTube'i kanalit. Nii siis. Alustame.